Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, sitongenna kegiatan ceramata iya wenniewe adalah safari Nahdlatul Ulama. Jadi, safari, tim safari Nahdlatul Ulama di tiga kecamatan, Kulo, Pancarijang, dengan Baranti. Kurang lebih 60 penceramah yang turun. Itu setiap satu kali dalam satu bulan. Tapi pindah-pindah kecamatan. Kebetulan natuju Kulo. Dan saya dikasih jadwal di sini. Alhamdulillah. Jadi, pengajiatta makie. Iyako pakkasiwiang kaminang cocok lai bahas, sitongenna amalan ri lalenna uleng Zulhijjah. Nasaba iyaro yattamai. Yang paling khusus karoba. Tapi perlu ki usampaikan, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin ashr." Jadi, walayalin ashr ini menurut tau panrita pattafsire'e, 10 malam terakhir, 10 hari terakhir uleng Ramalang. Yang kedua, 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Yang ketiga, 10 hari pertama bulan Muharram. Jadi, 10 essona maneng iyaro. Saya tidak bahas 10 hari terakhir Ramadan. Tapi iya melo ibahas 10 pertama bulan Zulhijjah. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi hadis essa, makkeda, amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala pole ri atanna, iyanaritu pakkasiwiang engkae najama atae ri lalenna 10-na pertama uleng Zulhijjah. Jadi, sisepi upakkoling, upakkessai. Amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala. Allah merindukan ibadah hambanya. Kega wettu? 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi, iyako engka pakkasiwiang tajama mappammulai esso Jumana iya labe'e, gangka malleppe tauwe, maka iyanatu amala kaminang nauddani Puang Allah Ta'ala pole ri atanna. Bahasa lainnya dirindukan adalah amal yang paling disukai oleh Allah. Jadi, tausahakangngi mappammulai kan ko de tapi gaga, tapi ga wettunna Jumae, lettu Sattu, Aha, sekarang sudah hari Senin. Jadi, tausahakangngi nengka ibadah pakkasiwiang tapigau lalenna 10 pertama bulan Zulhijjah. Aga wedding ipigau? Sulapa eppa. Engka tu, Pak, iyatu sitongenna ibadah sulapa eppa. Nomoro siddi sempajang, tapassukkui sempajang sunnata, yang kedua puasa sunnah, yang ketiga adalah sedekah, yang keempat adalah zikir. Iyana yaseng sulapa eppa. Iyaro sikiri'e tamai tapakkoro, tamai baca Quran. Sempajangnge, sempajang sunna, tania sempajang parellu, pa sempajang parellu manessa mutlak. Jadi, tapassuku-sukui sempajang sunnata. Otoki massempajang penni, otoki massempajang tahajud, sempajang witirita, aja ta, jangan alpa witir. Namu iyami 10 pertama bulan Zulhijjah tapannennungeng jolo. Nasaba inilah amal yang dirindukan oleh Allah. Jaji napoji tu Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, narekko engka pakkasiwiang tajama iya 10 essona. Tania tu Idul Kurban bawang, tania makkeda makkaroba batte, tidak. Mappammulai tamana 1 Zulhijjah, lettu 10-na Zulhijjah. Iya ko engka deceng tapigau, itu disukai oleh Allah. Jadi, iya idi magalae mappuasa sunna, appuasa sunnaki. Mappammulai 1-na Zulhijjah, lettu 10, ko magalaki. Makkeda, "Iya puasa gape 10-na Zulhijjah, iya puasa." Makkeda, "Esso leppereng, cocok ni." Mappuasaki tu narekko de to manre na to lao malleppe. Polepi malleppe nappa to manre. Terhitung nilainya itu sama pahalanya puasa satu hari. Iyatu ampai Nabitta nasunnakangngi de to manre na to lao malleppe ko Idul Adhai. Iya ko Idul Fitri, isunnakangngi manre nappa lao malleppe. Jadi, tapahanni ero to? Jadi, makkeda de apa pa wappuasangngi siddinna Muharram, siddinna Zulhijjah, dua, tellu, esso sininni eppani. De namarigaga. Iya ko de tulle mappuasangngi siddi lettu 10, tellungesso tona. 8 Zulhijjah hari Kamis, kemudian 8 Zulhijjah hari Jumat, 9 Zulhijjah hari Sabtu, 10 Zulhijjah hari Ahad. Iyaro na 10 e de to mappuasa siesso, de mina to manre to lao malleppe. Iya ko de mopa tulle iyaro, aserana na bawang. 9 Zulhijjah, esso Sattu matu. Makkeda maje pe na beda, Pak Ustaz? Okko po itai okko Arafah, esso Juma, manengka mappuasa kidi hari Arafah, esso Sattu. Harus kita ketahui, posisi bulan di Indonesia, Singapura, dan Malaysia itu belum muncul. Karena posisinya. Tapi untuk Saudi Arabia, Mesir, itu sudah muncul. 3 derajat ke atas. Indonesia kurang dari 3 derajat. Nah, standar bulan baru dikatakan muncul, narekko yase'na 3 derajat. Sehingga Indonesia tidak berlebaran hari Sabtu, tapi dia hari Ahad. Tapahani? Iya ko meloki malleppe esso Sattu sitongenna, sitongenna, walaupun nanti ada perbedaan pendapat. Kalau posisi kita di Indonesia itu tidak. Kenapa Muhammadiyah lebaran? Muhammadiyah itu tidak pakai standar internasional. Aga pe napake? Yang penting 1 derajat sudah dihitung. Yopo standar internasional bulan itu adalah 3 derajat. Jadi, yoko dua ni tidak muncul. Muhammadiyah tidak pakai itu. Dia pakai standar 1 derajat. Sehingga namo ciddimi derajat dianggap sudah muncul. Nah, makkiro. Tapahang itu? Nah, itu ampai berbeda. Aja na tappangewang. Makkiro. Kemudian, iya ko de tulle na mappuasangi aruwana, aserana tona bawang. Aga padilana puasa 9 Zulhijjah? Makkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada hari Arafah atau 9 Zulhijjah, maka diampuni dosanya selama 2 tahun. 2 taung dosana yaddampengi. Yaddampengi dosana sitaung labe'e, yaddampengi tui dosana sitaung mangoloe. Depa nijama dosana yaddampengi. Engkana tu tau salah paham. Makkeda naseng, "Wa, manyameng ni atu pale. To mappuasa na napa to makkibua dosa." Kan yang paling pura ni yaddampengi. De nakkoro katana. Iya ko makkedai haddese'e diampuni dosanya 1 tahun yang akan datang, berarti engka dosa iyatu te sudah ditakdirkan dia lakukan, Allah sudah cabut. Sehingga dia tidak melakukan dosa itu selama 1 tahun. Nah, tapahani? Jadi, laihindarkangngi pole okko dosae massuna. De nakkeda ipalabani mabbua dosa. De. Nah, makkiro? Jadi, yaddampengi dosae sitaung labe'e. Yako sitaung labe'e berarti tahun 2022 yaddampengi dosata. Sekarang 2023, diampuni juga dosa yang ke depan. Jadi 2 taung dosa yaddampengi. Kanja'na iya puasa siesso miro. Jadi iya tu puasa Arafah, puasa pallegga dosa. Ya, 9 Zulhijjah. Makanya, taperreng-perrengi mappuasangi ya. Taperreng-perrengi esso Sattu matu ro natujui. Iya ko weddingngi aja najo takkareso ladde mana. Itu, appuasangi. De tona nanu, magampang mo tu ko puasa sunnah, de tona, Istilahnya magampang, tapi memang ujiannya besar. Dena pada ko ramalangi, nabantuki teppe. Iyo poko puasa sunnah, sipanrasa-rasaki tu. Iya, makotiha. Apa, iya tu teppe e nabantuki. Walegi ke contoh. Iya ko dena ramalang, de tanre ele talao galungnge, nappai tette 10 mapesseni wettatta. Atau nappai tette 11 tenre-tenreni uttuta kada wae maliwaseng, apa de nanrele. Tapi tacobai gare. De tanre subuh, ko ramalangi talao galungnge, namo lettu arewe de to natenre uttuta. Magi kira-kira? Na iya ko de na ramala, de to manrele, tette 10 mi na to maliwaseng. Tapi iya ko ramalangi, de to manre subuh, lettu arewe, de pa to maliwaseng. Magai? Karena iman yang menjaga. Makiro, nabantuki tiasangnge teppe. Iya tu ampai ko tau matanre teppena, de na mega nanre. Makkeda Nabitta, orang beriman kalau makan hanya satu usus. Ciddimi perruna naliseri. Iya ko tau munafik sibawa kapere manre, pitu perruna naliseri. Tellu penne pa nappa messo. Tapi aja takkadai tau munafik ya magala manre, de, jangan dipahami seperti itu. Kemudian, jadi sulapapa ona, nappai puasa. Makkeda ya, de ulle mappuasa, Ustaz. Tuli madodo nyawa ka, atau nakenna ka penyakit mah. Iya ko de tulle mappuasa, pake yang kedua, sempajang sunna tatapassukku. Duanrakai yolona subuh, patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, patanrakai yolona assara, duanrakai yolona mangaribi, duanrakangi monrinna mangaribi, duanrakai yolona issa, patanrakangi monrinna issa, tellunraka witiri, arua rakanna duha, arua to rakanna sempajang tahajud. Iyanaro tapajokka. Iyanaro tapigau. Tapalani. Depa. Ulangi peameng. Duanrakai yolona subuh. Tapalani ero. Iya ko ciaki nakenna peddi uttu, ciaki nakenna peddi alekke, Alam Nasrah raka pertama tabaca ko pura mabbaca Fatihah, Alam Tara Kaifa raka kedua, de nakenna peddi uttu. Pabbura iya tu. Tapalani. Wasengi depa. Alam Nasrah, ya, Al-Insyirah. Jadi, iya ko puraki mabbaca Fatihah rakaat pertama, tabaca Alam Nasrah. Rakaat kedua, tabaca Alam Tara Kaifa. Itu menghindarkan dari penyakit tulang. Dena mangilu-ngilu lekka itu sibawa uttue. Dari tu engka tau mangilu-ngilu lekkana. Itu pabburana. Insya Allah. Iya. Iya tu pabburana Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa. Yang kedua, iya tona tu sura pappalampe sunga. Iya ku iya motu nala panguppu te ko massempajang sunna subuh, menurut ulama pahikmae, ulama yang kasar, makkada ijamin iya tu tauwe de namate nadapi mangaribi. Pappalampe sunga. Jadi iyaro, tapi makkada pe kuni ko mate, Ustaz, nalupai bacai. Atau de noto. Oke. Yang kedua, Alam Nasrah rakaat pertama, sempajang sunna subuh apa? Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Iya ko engka tau makkaleng masalah melo solangiki, tidak akan sampai. Iya ko pappolitik nengka tau melo solangiki, iya motu tala panguppu. Makkedai Imamul Ghazali ri lalenna kitta'na, narampei haddese'na ale malebbina Nabitta makkeda, siapa yang membaca dua surah ini pada saat sholat sunat subuh, Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua, maka tidak ada musuhnya yang akan mencelakainya. Jaji degaga tau melo jasipakiki wedding lettu maka sola loko ridi. Tidak. Itu pakai salama. Apalagi? Yang ketiga, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, sempajang sunat subuh mopa iya. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama. Qul huwallahu ahad rakaat kedua dibaca tiga kali. Jadi Al-Kafirun rakaat pertama satu kali, Al-Ikhlas tiga kali di rakaat kedua. Padai narekko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maknana rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna fajar lebih utamai, lebih yasei, lebih masarot matanrei nilainna naiya lino lollong lise. Kegana meta baca. Pabbura paddialekka. Pakkuye. Lau pagguruki. Ini asa wirid e. Iya ko massempajang sunna subuki. Rakaat pertama, iya ko purai tabaca suratul Fatihah, tabacai Alam Nasrah. Atau nappa tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Tapasitonrai. Rakaat kedua, bacani Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Tala manenni. Namode. Namode, iya. Jadi, makkiro. Tengngerang ya. Alam Nasrah rakaat pertama sibawa Qul ya ayyuhal kafirun akkaciceng. Rakaat kedua, tabacani Alam Tara Kaifa, nappa Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Nah, tala manenni, pabbura uttu, pappalampe sunge, degaga tau maja akkala solangiki, sibawa massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Namu iya maniro talolongeng di, ipajaini pale. Ipaterrusi. Iye. Dua rakang, imonrinna subuh degaga. Tapi narekko monroki masigi e, ko puraki massempajang subuh, aja tasalai. Apa iya nengka tau purana mabbere selleng sempajang subuh luppe namassu, macipi-cipi itu pakkalinonna. Itu dalam kitabnya Imam Sarnuji. Iya nengka tau purana massempajang subuh massuna, macipi-cipi pakkalinonna tu. Marejji napasidapi dalle pakkalinonna. Jaji onroki masigi e, massikkiri-sikkiri, mangaji-ngaji, assikkiri-sikkiriki, maega motu sikkiri wedding baca, istighfarki atau massalawaki. Iya ko nadapini wettu suruk, assempajang sunna isyraqki dua rakang. Salat sunat isyraq dua rakaat. Sekitar tette 6 liwe 5 menne. Assempajang sunat isyraq ni. Dua rakang, nappa madde. Maga tanre nappalanna? Pada ko laoki umrah sibawa Nabitta katellu. Tamma, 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 kata Nabi. Sempurna, sempurna, sempurna. Edi tomatoa, ede to gaga tajama ko reweki, rewe'mi manontong ma Facebook, onro bawani masigi mangaji-ngaji. Engka moga je Quran nalli panitia koe? Ha, mega mo? Oh, iye. Onroki mangaji-ngaji, Bu. Kare monri onroki mangaji-ngaji. Engkami cedde usampaikangi, sebenarnya iya onrongi ko Imam Syafi'i ini makruh mendekati haram. Tempat imam lebih tinggi daripada tempat makmum. Itu ndak boleh. Ini makruh mendekati haram. Jadi hukumnya bukan makruh tanzih ini. Pada manengi hukumna narekko tau mate idio ditobba kanukunna. Itu makruh mendekati haram. Jadi engka sahabatna Nabitta, ini hadis sahih di Bukhari, mattangangi mancaji imang, naigetta gamisna. Karena tempatnya itu agak tinggi, laigettengi soro, laigettengi soro lo monri. Mattangangi massempajang igetteng. Mattangangi mancaji imang, naigetteng, igettai pasoro lo monri. Pura maniaro nappa naipodang, makkeda dega muissengi, laipodang, kada dega muissengi, makkeda natte Nabitta. Aga naseng, kada wissessa, usedding ko nak mugetta wajujuku, wisseng memenni makkeda, oh, natteangnga. Karena memang Rasulullah melarang. Yang boleh itu tempat makmum yang tinggi daripada tempat imam. Iya ko onronna imangnge menre cedde, itu dimakruhkan. Makerro, de tona harang, makerromi. Makanya ko meloki afdal, ko de tona penno masigita, okko tataro imangnge, nappaki soro sibarisi. Itu yang paling utama. Karena sebenarnya ini cocok ko yonroi mappengajian, matanre, atau nonroi paccarama cocok. atau tempatna mimbara'e menre de namarigaga. Tapi kalau tempat imam itu dalam fikih Syafi'i tidak boleh. Engka lalo tu tau panritata de namemang mancaji imang, iya ko nite menre makko de namelo. Kenapa? Karena memang dilarang dalam fikih. Nah, iya. Iya, makkiro. Tapi de naharang, aja sita pasalai panitia makkeda, "Wah, de naharang." Makerromi. Iya, jadi iya ko sempajangnge tette mui tarima. Iya, makerromi. Pada ko to tama masigi e naje, cuma dia makruh, bukan makruh tanzih. Karena makruh itu ada dua. Ada makruh adab, ada makruh hukum. Iya ko makruh hukum mendekati haram. Iya ko makruh adab itu tidak. Pada ko to manre lima abio ipake, itu makruh adab namanya. Iya ko makie dia makruh hukum, masuk ke hukum. Jadi dia mendekati haram. Makkiro. Jadi iya ko meloki aman, ko de tona mega pabbere jama, okko imangnge makanja imonri. Makkiro. Saya cuma beritahu karena ini masalah hukum. Iya cerika matu ko sori monri, makkeda maneng ka ustaz e pole maccarama ko rodena paui. Termasuk kita di majelis ulama itu sudah pernah membahas beberapa kali. Tapi ko mionroi mimbara matanre de namarigaga, tidak masalah. Sitongenna iyatu makanja niatna, makanja niatna iyatu makkeda ipenre i cedde untuk memuliakan imam. Itu niatnya, makanja, cuma okko hukum e makruh. Jadi adabnya memuliakan, tapi dalam hukum tidak boleh. Kiro. Jadi penting sampaikan. Tapi kan masigi tamatu yase mi tonroi di. Iya. Makanja ko yase, mattongi. Itu. Lantai dua. Ini masigitta luar biasa, alhamdulillah. Mudah-mudahan nalancar pembangunanna. Bisa ditempati di atas. Makkomi tu ko masigi ijama, mataru-taru cedde pa panitia e. Pa mega tu bicaranna tauwe. Pa namo iya panitia masigi to. Pa engka tu tau napau maneng sininna nitae. Naparotes maneng sininna de nala akkalenna. Tapi napau bami nappa madde. Nah, itu. Jadi makkoro. Jadi makkeda metti gurutta Kali Sidenreng. Iya ko engka deceng mupigau na de gaga tantanganna salai bawanni. Aja na monro ko tu, de to gaga gunana. Iyo pokok engka deceng mujama nengka tantanganna, onro ko ko tu karena di situ derajat diangkat. Nah, makkitu sitongenna. Kemudian saya lanjut. Patanrakang yolona loro, patanrakang imonrina loro. Meka taneki, sianraka biasa tajama. Oh, sempajang sunna minimalis. Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasad ila niran. Itu hadis. Siapa yang sholat, nanigi-nigi tau massempajang sunna, patanrakai yolona loro, patanrakangi monrinna loro, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. Itu perisai dari api neraka. Tapi carana ijama, Pak Bu, dua rakacci dibere selleng. Dena langsung eppa. Dua, satu salam. Nah. Siaga menne watti kamanna ko koloro ye? 10, wah, masagena. Na dua raka, 2 mi menne sirakange, dua rakange to. Tak 2 mi menne, rata-rata idi ko massempajang sunna ki 1 mi menne sirakange. Jadi dua, iya ko 2 menne, makanya maghrib itu biasa 3 menit. Pas itu selesai dua rakaat. Nge, engka lalo tau massempajang sunna 1 mi menne na dua rakaat. Desa kadang baca Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Attahiyat. Assalamualaikum. Engka makkoro, jadi ini masalah. Kemudian, engka to penting sampaikangngi. Engka lao lolongeng okko kitta'na alena pangulutta Imamul Ghazali, ini penting, Bu. Lao lolongeng okko kitta'na Imamul Ghazali, narampei salah siddi haddese'na Nabitta, dan ini hadis sahih. Makkeda, siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, imonrinna mi loro ye. Empat rakaat sesudah duhur, ko de tadapi onna jama yolona loro to, iya tala. Empat rakaat sesudah duhur, bacaannya panjang, malampe bacana. Sekitar 40 ayat. Makkeda deni apa la magampang. Qul huwallahu tapakkoling akka 50. Malampe ni to? Iya. Kan makkedami malampe bacana. De nakkeda mega ayat dihafal tidak. Qul huwallahu inna a'taina tabaca ka 50. Ka 150 ayat. Itu? Ah, namokka 20 mi tabaca inna a'taina. Jadi malampe bacana, metta roko'na, metta to suju'na. Menurut tau panrita metta roko'na, akka 21 baca subhana rabbiyal azim. De nakatellu, akka 21. Metta to suju'na. Akka 21 baca subhana rabbiyal a'la. Patanrakang, dua rakaat di bere selleng. Aga naseng Nabitta, siapa yang melaksanakan sholat demikian, 70.000 malaika maccio mancaji makmum okko monrinna. 70.000 malaika malaki imang. Alena mancaji makmum. Nappa makkeda Nabitta, iyanaro malaika'e 70.000 millau doangengngi esso wenni supaya iyatu tauwe yaddampengengngi dosana. Nah, meloki gani lau doangeng malaika. Tajama iyaro, tapi mettetta tu. Lebbi 10 menne. Melo 20 menne ijama, malampe ne sempajang loro. Karena lama rukuknya, lama sujudnya. Iya ko de tulle jamai esso-esso, iya tona ko Jumai. Sesudah sholat duhur di hari Jumat. Iya ko de tulle sisa Juma, sisa tona nasiulang. Iye, sisana nasiulang. Iya ko de tulle cica siula, sisana nasitaung. Iye, maraji mopi ko maraji mopi sisa sitaung, sisana na 10 taung. Iya ko de mopa tulle, yang penting purai tajama cicang. Purai nillau doang malaika 70.000, barakka'na iyatu. De to nakkeda sosso pai jama, ri sesena mi tau mampu iya tau mareppae maga ko mai, cakkaruddu e maga, namo cicang mi sitaung. Iyana pura natajama engka na tanganro-nganro matu ki olona Nabitta. Makkeda pura ujama iya sempajang pura tassuroang makko ya Rasulullah. Engka na wedding mancaji aleteang asalamakeng. Apa ko sempajang sunna, yang penting pura tajama cicang engka na tu barakka'na. Sempajang sunna tasabbe, yang penting pura ki jama cicang. Walaupun sebenarnya tu sempajang sunna tasabbe pasusu dosa, dosa besar tiga. Tellu dosa loppo nasussui. Engka tau biasa wettunna kallolo tuli sala kedo, siba kedo sala. Pa dua je tu sipa maja, sala kedo siba kedo sala. Assempajang sunna tasabbeni. Nasaba tellu dosa loppo tu nasussui. Eppa yolona loro, eppa monrinna loro. Eppa yolona assara. Biasa siaga di tajama? Oh, dua to, minimalis to, ye. Jadi, eppa yolona assara. Na nigi-nigi tau massempajang sunna patanraka yolona assarae, padai appalanna ko laowi umrah akkaciceng. Siaga nawaja tello umrah makkokkoe? Ye? 30 juta. Iya kene yoki okkoro yolo masigi ero, kibua spanduk 3 metere, makkeda nigi-nigi massempajang sunna patanraka yolona assarae, yalengngi di 30 juta. Depa nasubu nangka nako tudang. De najjenne natama dega nonroi Pu Imang. Tapi pahala makanya berat, karena hanya orang yang beriman yang bisa mengetahui pahala untuk termotivasi. Nah, kemudian imonrinna sarae degaga. Pemmali tu to massempajang lima wettu. Imonrinna assarae nomoro siddi, Abu Hurairah, hadisna Abu Hurairah, iya. Ri wettu macella'na matanna essoe gangka lebu sisenna, yang ketiga, ri monrinna subue, yang keempat, ri wettu mubba'na matanna essoe gangka menre'na sireppa, yang kelima, pas juju matanna essoe. Mabbua tengnga. Itu tidak boleh sholat. Nappemmaliangngi Nabitta. Nah. Kemudian, yolona mangaribi, idi mani, ko meki jamai dua tajamai. Iya ko de tamelo aja nah. Makkedami Nabitta, "Shollu qablal maghribi," akkatellui napakkoling. "Shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi, shollu qablal maghribi liman syaa." Assempajang sunna ko yolona mangaribie, assempajang sunna ko yolona mangaribie, assempajang sunna ko yolona mangaribie, iyatona meloe. Iyako ciaki, ajana. Tapi aja takkada degaga sempajang sunna yolona mangaribie, salai. Apalagi engka haddese'na Nabitta makkeda, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, rakaataini, engka sempajang dua rakang. Jaji, iyako puraki bang, aja talangsung kama. Engkapa tu pabbang, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah." Weh, aga maneng lellukko? Makkeda to panrita, iya tu bangnge pangolli, iyako molli i tauwe tajeng-tajengngi. Apa iyako bakko nappa langsung kama, molli itu tae nappa musalai. Tapi makkeda Imam Malik, niga suroi makuttu. Apa iya tu Imam Malik makkeda iya nengka tau bappita ko masigie, nalao masigie tau kuttu iya tu. Engka ga tau ko bappita nengka? Ha? Ah, tau kuttu iya tu. Jolo-jolo ya, aja to tersinggung e. Magi nakkeda Imam Malik, tau kuttu iya tu ko bappita nengka, nasaba makkeda iyaro pabbangnge ka pangolli. Iya ko engka tau yolli pi nappa lao, tau kuttu iya tu. Tapahani? Jaji yasengnge tau maleleng, depa nabang nengka. Okko memanni masigie nappa bang tauwe. Ah, iya tiaseng tau rajing. Nasaba mattajeng wettui. Ah, maccahaya ko suri monri tu pada uleng pipue, pada bulan purnamae. Orang yang menunggu waktu sholat. Ah, iya ko pura pi batta nengka tau kuttu. Nasaba yolli mani nappa lao. Makkitu alasanna Imam Malik. De to gaga ko di? Maega? Oh, iya. Kemudian, utambai sie. Engka tau panrita makkeda, namakanja je sempajang sunna e ko kui bolae. Apa Nabitta makkeda, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Paterrangiwi bolamu, yarega paccahayai bolamu, nasibawai baca Quran sibawa sempajang. Iyaro namassue sempajang sunna. Jadi makkedai, makanja ko tokko bolae massempajang sunna. Tapi iyami nakenna hukum tau makkuewe, tau macawe e pole bolana, de naterlambat narekko najamai nalao masigi. Pada Pak Haji macawe ladde bolana. Cedde appalanna iyaro? Apa macawe ni jokka? Ah, nakenna ni. Apa makkeda tu Nabitta, bola kaminang makanjae, iya mabelae pole masigie, macawe pole kibburu'e. Iyatu bola kaminang makanja, macawe'e pole kibburu'e, mabela pole masigie. Jadi sibalikenna, kega bola maja, macawe'e pole masigie, na mabela pole kibburu'e. Nah, magai, nasaba makkedai Nabitta, kuburan mengingatkan kematian, nasabari natattamba teppe'e. Rumah yang jauh dari masjid, mega jongkana ajena napake nappa lettu masigie. Nah, setiap satu langkah kaki itu dosa dihapuskan dan derajat diangkat. Pede megai jongkana ajeta, pede megai dosa nalegga Puang Allah Ta'ala. Ah, makanya idi Pak Haji, accenneki jolo ko sadena puskesmas e nappa rewa. Ede, makie, engkana narampe Nabitta ri lalenna siddi haddese essa makkeda, narekko tudangi tauwe ko masigi e sijatta pakkoro, masaro lebbi inaiya massempajang sunna e 1000 rakanna. Ah, iya idi tau macawe'e bolata pole masigi'e, asija-sijaki tama masigi'e tapakkoro. Atau selesai sholat aja tamasija madde. Onro-onroki jolo tapakkoro. Imonrinna sempajangnge tonroi tapakkoro. Pakanja-kanjaki sikkiri'ta, pegegai baca tabaca. Engka tu baca makanja, Bu. Tangkalinga he. Tabaca ya. Ko to pura massempajang, purani millau doang. Puraki millau doang tudanni, aga baca. Tengngerangi. Ya Gani, ya Mugni, ya Fattahu, ya Razak, akkapitu. Apalani? Ya Gani, ya Mugni, ya Fattahu, ya Razak, akkapitu. Nappa tabaca, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka, akkapitu to. Nappa tabaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat tujuh kali. Insya Allah, de naturung mana pusa'ta nangka dalle'ta. Iya, sebenarnya begini. Iya ko iya, jangan. Jangan. Ulama kita itu tidak semua. Tidak semua. Ada yang bisa, tapi istilahnya ada yang bisa kita pakai. Artinya ada yang tidak. Jangan. Ya, ko makkedaki untuk tembusnya sebenarnya bisa. Tapi kalau saya, ulama kita dari dulu itu mengatakan kunci dari semua itu adalah yakin. Jadi, ya ko tennia iyaro tapake, Alam Nasrah tabaca akkapitu imonrinna sempajang assara, akkapitu tu imonrinna sempajang subuh. Alam Nasrah. Supaya aja tancaji anak guru matteru. Iya. Tapalamo to? Iya, insyaallah. Rasulullah menjanjikan orang yang banyak membaca surah Al-Insyirah itu akan diangkat derajatnya oleh Allah. Karena yang membedakan Rasulullah dengan nabi-nabi yang lain itu karena diangkat derajatnya. Dan salah satu surah yang dihadiahkan kepada Rasulullah dari beberapa surah itu adalah surah Al-Insyirah. Siapa yang membacanya maka diangkat derajatnya. Tasuroi anakta mamalkang iyaro, ko engka mappagguru mahonor mopi tasuroi mamalkang. Banyak membaca Al-Insyirah, insyaallah diangkat terus derajatnya itu oleh Allah. De nancaji anak guru ya tu. Itu penting. Jadi aja mona makkeda harus mako, tidak. Cukup Alam Nasyrah kita amalkan, insyaallah. Iya ko de tulle iyaro inna a'taina, mappatennang ati. Iya ko de mopa tulle salawat bawanna. Atau istighfar bawanna. Apa tellu tu aga-aga, Bu, manessa lettu, manessa engka balasanna. Nomoro siddi istighfar. Karena istighfar pasti Puang Allah Ta'ala. Yang kedua salawat. Iya salawat e mesti namo kapujian ni te nabaca salawat e tette engka balasanna. Karena malaikat yang mendoakan. Iya ko salawat, namo kapujian ni tauwe. Yasengnge kapujian riya. Itu bicara ogina riya itu kapujian. Itu puji riale. Itu. Jadi namo puji riale mite massalawat tetap dia mendapatkan karena malaikat yang mendoakan. Kemudian yang ketiga, passidekka. Ya passidekka, Pak, ya nassidekka mo tetap engka balasanna. Engka mi de natarima esso ri monri, lino mi natarima bawang. Engka to lino siba esso ri monri. Makanya ko engka tau maja sipa ladde na memang mancaji tau deceng, suro bawani massidekka peke passidekkana. Pasti makanja, narampe makanja tauwe. Iyatu ko engka tau mabessa tappa makkedaki, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tadde maneng tu ja sipa'na teko mabessai. Apa iyatu tau mabessai, Pak, makanja ladde. Iyamitu tau masekke maja ladde. Apa iyatu tau sekke, namo tau sekke cacca toi. Iya. Nangka tau masekke makeddi, ai na cacca to tu tau sekke. Itu, olo pada-pada di masekke. Na cacca mopi. Jadi iyatu yasengnge mabessa, ina namo tau sekke puji toi. Tau bessa puji toi. Jaji abessaki. Abessaki. Aja ni assekke ka ko engka gaga. Engka gaga inasu mannasu baleki tapatteka-teka lokko bali bolata. Melliki lara alli dua sio. Tanasui tabawangi bali bolata. Iyatu ko engka nanre te 40 essona 40 ni napacappu ko wattanna. Selama itu didoakan oleh malaikat. Tatesana tama issai, Pak. Moni moga ko tamai. Moni ya. Taparingerangi mo ko denoni. Kemudian, yolona issa, imonrinna mangribi dua, yolona issa dua, imonrinna issa eppa. Empat rakaat sesudah isya. Aisyah radhiyallahu anha mengatakan begini, Siapa yang sholat empat rakaat sesudah sholat Isya, maka sama pahalanya ketika dia sholat empat rakaat pada malam Lailatul Qadar. Utanaiki, malam Lailatul Qadar itu khairum min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan. Berarti ya ko patanraka sempajang sunna tajamai monrinna issae, nai ikali pada ko massempajangi patanrakang pada malam Lailatul Qadar, berarti 400.000 rakaat nilainya. Jadi, yako puraki matu massempajang issa, tassempajang sunna patanrakang, dua rakang ciddi beda selleng, padai ko to massempajang sunna 400.000 rakaat. Wittiri. Iya, wittiri e parellu e. Saba mega tau de najamai. Mega di? Iya tapura massempajang sunna issa, Bu, langsung ni mawittiri. Langsung ni mawittiri. Ko puraki massempajang sunna issa matu, imonrinna issae, awittiri memang ni. Sianrakang tellu. Makkeda me apo ka moto mattahajju, de namarigaga. Tapi aja tawittiri memang. Nasaba la witrani illa fil lail. De nawedding genna akkadua te mawittiri siwenni. Makkeda wasa wittiri Ustaz patutu? Wasa wittiri patutu, cocok ni. Yang dimaksud akhirkan witirmu, tannia sininna sempajangnge, sempajang parelluemi. Makanya, yako puraki massempajang mangaribi, aja tawittiri, nasaba engka mopa sempajang issa. Purapi massempajang issa, nappa mawittiri. Yako motoki mattahajju, aja na tawittiri, narekko puraki mawittiri onna. Tapahanni? Depa? Oh, pahanni? Iya. Makkeda sianrakang. Iya wittiri itu asera rakanna. Pitunrakang, limanrakang, tellunrakang, sirakang. Sianrakang biasa tajama? Oh, tellu. Biasa ki mawittiri sirakang? De nengka? Iya ko laoki masigi e, namassalawa'ni tauwe, depa nabassubu. Sekitar 2 meni menne melona tama subu, awittiriki sirakang. Karena witir itu boleh satu rakaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo na de mawittiri, namo mani sirakang. Nah. Tapahanni? Makkeda aga niatna, Ustaz? Akkedaki, "Usolli sunnatal witir rakaatan lillahi ta'ala." Bicara ogina, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iyako mabekko mopi, akkeda bani, "Sirakammi Puang." Allahu Akbar. Magampang ni to? Biasaki mawittiri dua satu. Dua raka jolo, nappa yala sirakang. Biasa. Aga niatna iyaro dua rakangnge? Ah? Usolli sunnatal witir rakaataini. He, manengka? Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Makkedai malaika e, "Genna bali ko dua." Aga napale ibaca, Bu, ko dua rakangngi nappa yala siddi? Usolli sunnatal witir, sunnat ma'al witri. Atau saful witir. Ma'al witri. Wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakang. Usolli sunnatal ma'al witri rakaataini. Aja takkeda usolli sunnatal witri rakaataini, wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang, makkeda malaika genna bali ko duai. Iya mina ganjil ko tellui. Tabani. Makkeda, "Wa, de sia wissa pabbasarai." Pabbicara ogi. Wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakang. Iyaro matu cide, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Tapahanni? Ya ko de mo patapahangi mate bawanni. Ah, karoba, karoba. Engka moga je tau makkaroba koe? Mega mo? Alhamdulillah. 10 sapi mate. Hah? Iya karobae saping, bembe, sapi lai, sapi bira, bembe bira, bembe lai, sama hukumnya. Boleh dipakai berkurban. Degaga bedana. Sapi lai, sapi birange, bembe lai, bembe birange. Dibolehkan semua dan itu hadis. Yang kedua, umuru'na bembe'e sitaung, layase. Umuru'na sapingnge 22 uleng. Berarti kurang 2 mpuleng na 2 taung. Di bawah dari itu tidak sah. Ke atasnya paling utama. Tapahanni? Ya ko meki ama 2 taung. Aja na bicarana padangkangnge tangkalinga makkeda engka nadi'na. Memi mabbalu saping iya tu. Tapahanni? Yang ketiga, sapingnge de nawedding malasa. Jangeng de nawedding. Madoko de to nawedding. Cacat, keyase cacat. Keppang, pokki, sope docilinna, buta, polo tanru'na. Iya ko pura ilase, napalaba Nabitta. Boleh yang sudah dikebiri. Bahkan Sayyidina Ali mengatakan, sapi yang sudah, binatang yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut. Wedding. Buta de nawedding, keppa de nawedding, pokki de nawedding, lega kanukunna siwali de nawedding, tanru'na polo de nawedding, docilinna sope, docilinna tidak boleh. Karena ternyata itu ada hadisnya. Rasulullah tidak menyembelih binatang yang daun telinganya robek. Tapahanni? Ah, tassiddie saping pitu aseng. Siddie aseng wedding tama tau mega. Yako makkeda iya sapingnge wakkarobang untuk aleku, istri dan anak-anakku. Siaga tau tama? Maega. Itu dibolehkan. Boleh. Yako ipatamati asatta, patamati baineta, patamati anakta, yako mampuki itu yang lebih baik. Tapi yako cidimi mampu lakkai tama. Suami yang masuk. Untuk tau mate, yako engka wasiatna sebelum mate, makkeda akkarobanga ko engka dimu masagena, maka itu kurbannya sampai, sepakat semua ulama. Yako degaga pasenna, mate bammi de nengka napaseng. Aga de pigau? Imam Syafi'i mengatakan tidak boleh. Imam Malik mengatakan makruh, tapi boleh. Abu Hanifah mengatakan boleh, Ahmad bin Hambal mengatakan boleh. Alasannya, kurban itu niatnya sedekah, dan sedekah kepada orang yang meninggal itu sampai, dan itu hadis Nabi. Jaji pekko carana, asenna tau tuwe mupatama, niakangi pahalana lao ko tau matewe. Boleh kau ambil sepertiga. Tapi iya ko asenna tau matewe langsung mupatama, sedekahkan semua dagingnya. Karena itu tidak ada hak untuk. Tapahanni? Nah. Kemudian, karoba tinja, de to nawedding yanre di tau makkarobae, mesti disedekahkan semua. Ya, sidekka maneng. Ko karoba tinja. Kegasa tinja. Ya ko makkedaki, ya ko taralamui galukku makkaroba ka, tinja gero tau nia. Ha? Tinja. Ya ko makkedaki, ya ko taralamui bolaku makkaroba ka, tinja gero. Ya ko makkedaki, ko tarimamui gajiku makkaroba ka, tinja atau nia? Ayo, tinja mana na tu ko makkui? Makkui e? Ya ko makkedaki, ya ko utarimamui diku, atau nawajamui te inrenna ro papinrekku, makkaroba ka, nia mi tu. Iya ko nallimui te galukku makkaroba ka, nia mi tu. Iya ko duppamui barelleku makkaroba ka, nia mi tu. Iya mi natinja ko makkedaki, iya ko duppai eppatong makkaroba ka. Ah, tinja na iya tu. Iya ko nallimui te bolaku 500 juta makkaroba ka. Jaji iya ko padatumi 99 juta nalliangi te de nakkaroba la sekke, apa kurang 1 juta. Tapahadi? Yatu ampai Nabitta nattea tau mega tinjae. Jangan terlalu banyak bernasar, karena banyak nasar itu adalah tempatnya beribadah orang kikir. Onronna massidakka tau sekke. Tapahani? Yang terakhir penutup, karena sudah masuk Isya, de napau-pau jamaah. Aga, iya ko tamani wettu karoba, tamani wettunna 1 Zulhijjah, dimakruhkan memotong kuku dengan bercukur. Ko mannessaki memang karoba. Aja tattobba, aja takkellu, taroni gondrong lo malleppe. Ko mannessaki memang karoba. Kemudian, iya ko melo ite gere i sapingnge, engka mui Pu Ima to? Ah, iya, alhamdulillah. Iya ko melo ite gere i sapi karobae, talai piso paggereta atau bangkungnge tataro ku yawana allonna olokolo. Tasillakeng. Itu sunnah. Nappa isapu. Sapu allonna. Nappa tala iyaro aseng-asenna. Tapangoloi. Nappa tala piso ku yawana ronna allonna sapingnge, nappa tapatada limata okko tujunna, iyatu doccilinna ukurang. Engka jala da pajari pole okko tu banginna. Ah, nappa tapatadang. Iya idi tau meloe makkaroba laoki tettong. Bacai, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah." Bukan. "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan muslima." Itu yang dibaca. Kemudian, iya ko napakkanreni pisona imangnge, langsung millau doang. Aga paddoang? Tassagenaiyangnga dalle'ku Puang, tapalamperi umuru'ku, udapi makkaroba tau pemeng. Iyatu paddoangeng pappalampe sunge. Sebelum mitti darana olokolo ko tanae, tembus iyatu paddoangeng. Itu tempat, makanya suroki lao mitai sapitta melo igere, karena yillauki millau doang, pappalampe sunge tu, pappasempo dalle. Mega tau naseng gereni. Mabbage pi tau lao. Tau kunru iyatu. Paham ya? Ah, idi Pu Imang, iya ko maggereki, iya ko tamai nyawana olokoloe tagerei. Aja namassu, tamapi. Iya ko tamai tagerei, de nabbau daginna tu. Iya ko massui nappasa'na nigere, mabbau tu. Makanya, panitia masigie, telliangngi piso Pu Imang. Piso paggere. Apa iya ko Pu Imang kasi masessai. Telliangngi di masigi tapake. Jadi inventaris masjid. Naparakai Pu Imang, iya ko tasselle imatta palette pisoe. Siaga linna engka 3 juta, engka to 2,5 juta. Tania bangkung, piso paggere, iyatu napake arae maggere. Engka, F-Dick namanya, Jerman. Boller K1110, Jerman juga. Tramontina itu Brasil, Damaskus itu juga bagus. Tapi iya ko pabrikan, tellu yang paling bagus saya lihat itu. Apa namanya? Boller K1110, bangku memang to jaji pole pabarre. Zero karbon itu. Namo 40 sapi tagere de patasai. Engka iya bangku kuro, patattaunni. Lebbini 30 bembe, lebbini 40 sapi, de pa nengka wasai. Dan itu cuma satu kali tarik. Iya narapa mo ko alona sapingnge taparapai limata tagettangi langsung nadapi bukunna iyatu. Serre memang to. Ah, iyaro makkero makanja yellengi Pu Imang. Aja kasi na bangkung pera, pera yaki bua bangkung iseppomi. Tania bangkung iyatu pera mi. Nalanromi ogie nancaji bangkung. Yopo bangkungnge pole memang tipa berre e jaji. Bangkung memang to, yaki buareng meni wanua. Siba akkatenniangeng. Tapi masoli karena zero karbon. Baja asli. Nah, itu dena pengaruhi darah. Namu iremme ko darah de to namole. Zero karbon memang namanya. Itu penting. Telliangeng ya, engka moto ko Shopee balu. Shopee, di Shopee itu banyak dijual. Jadi cari saja F-Dick. F-Dick, F-Dick. Jerman. Itu banyak. Sekitar 2 jutaan itu sekarang. Iya. Liangi Pu Imang, maponco-ponco motu, makomi lampena. Tapi iya naiparapa moli mai ko alona sapingnge, naigetta soro mako nappa itongka menre langsung nadapi bukunna. Iya kanjana, Pak, tania batu ngasaya sangi honing mi, mallibu mi pangasana. Akkatellu mi soro mako nigettang akkatellu, ipake tellu taung iyatu depa niasa. Itu tajamnya itu. Jadi memang khusus golok sembelih namanya. Ya, saya kira iya naupangolongengi, cidi bappa senna Nabitta. Iya kongka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podangi iyatu tauwe, aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna kongka tau okko mai kaboewe, mampu makkaroba, de nakkaroba, podangi karajan mula masigi. Nabitta makkeda. Kega yaseng tau mampu makkaroba, genna dina napake makkaroba, na de to ninreng, engka mopa wedding nabalanca. Iyatu tau mampu makkaroba. Yang kedua, engka to tu tau, Pak, mampu makkaroba de nakkaroba, kega? Padangkang sapi. Padangkang sapi de nakkaroba, alasanna tarala manengngi, namubalu maneng ha? Nah. Ini, de to gaga ko to? Alhamdulillah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.